htum nga u ga, grau nga u ga. Ya ten hta anhte kasi nga ai, kasi nga ai mahkawn hte bai shakawm wa na re. Dai mahkawn hpe gaw, anhte a sara, anhte a sara ga ya ai, sara Pring Lap Taw ai, anhte a KBA Ramma Youth Camp na matu ga shalat ya re, anhte Camp hta. Ya la la, sara la la, anhte KBA Ramma Youth ni na, Ramma Youth Camp hta mung anhte ni ndai mahkawn hte nawku daw jau la lu ai re. Bai Karai Kasang hpe bai daw jau sa ga. Ndai bat mi tup hta shaman ya ai, anhte a myit mang yaw shada lam ni, shani shagu galaw hkawm sa lam ni, bungli chyen sa wa lam mahkra hta, anhte hpe hkying ten shagu, second shagu hta yu bau sin makawp ai, chyoi pra ai, tsaw htum Sang Wa gaw anhte a prat hpe gaw gap na gaw ging dan nga ai law, shi a tsawra gaw anhte a kamhpa lam, manoi manat lam rai nga ga ai, ndai My Life nga hpe jawm shakawn sa wa ga. Chyum laika Jawn 11 ten re, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 101, daw kaji 1 kaw na 8. Dawi a mahkawn ga langai mi. Chyeju hte tara dara ai lam ngai mahkawn mangoi na nngai. Yehowa e, ngai nang hpe shakawn nngai. Myit malawng ai lam ngai matsing yu, nang ngai kaw galoi e du na rin ta? Nye a nta hta hkum tsup ai myit hte ngai hkang nga na nngai. N ai amu hpe ngai n yu na nngai. N ai ni a amu hpe ngai n dawng nga nngai. Dai gaw ngai hta gap lu na n rai. Magaw myit ngai hte san nga u ga, n shawp ai hpe ngai n dum nga nngai. Shi a htingbu wa hpe mayun de nna, shi htawn ai wa hpe ngai asai awai di kau na we ai. Gumrawng nna myit kaba ai wa hpe ngai n dang hkam nga ai. Mung na sadi sahka re ai ni, ngai hte rau nga mu ga, ngai tam na nngai. Myit malawng ai lam hta hkan ai wa gaw, nye a amu gun hpai lu na ra ai. Hkalem sha ai wa gaw, nye a nta hta rawng lu na n rai. Masu ai ga n ai wa gaw, nye a man e grin lu na n rai. N hkru ai amu galaw ai ni nlang hte hpe Yehowa a mare na jahkoi kau nna, dai mung lakap tara nlang ai ni yawng hte hpe ngai jahpawt shagu asai awai di kau na ma we ai. Hti ai ni yawng a ntsa Karai Kasang grau shaman ya u ga. Tang tsup nna, anhte shinggyim masha ni hpe, anhte hpe lu na sha na hte chyeju jaw ya, chyeju baw sumhpa jaw ya njen ai, chyoi pra ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni nang wa jaw ya ai chyeju jan nawku 90 nhpung hta nang hpe tsawra hkap la kamsham ai kashu kasha ni, sa hpawng let kalang bai na wa man de anhte nawku daw jau si shang na, nang hpe chyeju shakawn na, kungdawn na ahkying aten ni hpe anhte hkam la ai. Grau na anhte yawng langai hte langai hpe ra hkam ja ai chyeju jaw ya ai, jaw nang wa chyeju, nachying wa chyeju dum shakawn ga re law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, lai wa sai bat mi tup hta mung nang wa shim ai npu hta ngwi pyaw hkam ja let, ra nga ai magam bungli hpe shachyen ja let, anhte asak hkrung hkawm sa lu ai, nang a bawsin makawp ga lam woi ai chyeju hpe mung anhte myit dum let chyeju shakawn ga re. Karai Kasang wa e, anhte hkum tsup ging dan ai ni n rai ga ai, anhte rawng gawng kya ai lam hpe mung nang wa ra raw dat ya let, anhte kaw nawku daw jau sit shang wa ai, shakawn kungdawn ai lam mahkra hpe mung nang wa hkap la na, shaman ya rit akyu ra ai hpyi ai. Anhte nang wa jaw ya ai chyeju ni tsun hti n dang rai nga ai. Nang wa jaw ya ai n-gun lagaw hte anhte galaw hkun bai shachyen jat la lu ai, hkam la lu ai alu hpe mung anhte hta shinggyim let, nang wa man hte anhte gun sa sak jaw ap nawng nga ga re. Madu Karai Kasang, anhte wa i, anhte byin la tai la na n re ai, nang wa chyeju hte sha anhte galaw hkun hpai la lu ai,